Damdamag ni Berto. Programa pakidarunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ganyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapos makipartisipa. Agtimek tayo kakailian. Tapos maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay ang programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Aldawa ko iti Martes, Persi 11 di bulan ti Oktobre 2022. Idanon ti ENR Online, ti sabali pa parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo di pagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwata iti technical control ni Maki Paulino Agustin, tapno idasan mi di damag, nga intay manen, talantanen, intay pagsisinukatan, ti kapan panunutan, irideting aldaw ti Martes. May panggipa po ken ni Bagyo Maymay, nakabayugen ti signal number 1, ti sumagmamano nga paset ti Luzon, gagayim ken kaabsat. So, agan annad tayo, agasagana tayo apo, especially digiti adaan kadagiti anyen wenno gapasen nga pagay iti kataltalunan ya. Iti sabali nga banger panna kay rehistro ti SIM card kadagiti cellular phone gigiyem ken kakabsat. Maysan nga naan anayarinteg kalpasan pinirmaan detoy ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Gagayim ken kabsat. Ken madamdama po pagsasaritaan tayo digitay banbanag iti kabukbukudan tayo nga lugar. Gagayim kabsat dito presyo ti karne kalpasan na po nga dito rimwar iti Facebook nga listaan numano iti live weight mano apo iti panagpaggatang iti karne kada iti merkado ti nagduduma nga ili ken syudad ti probinsya ti Ilocos Norte. Timpuar apo dagiti nagduduma nga saludsod apay nga saan niya agpapada ti presyo ti karne iti so amin nga ili ken syudad pakpakaunahan po nga sungbat iti deto igagigim kay kabsat agdepende apo ti classification DJ syudad wenno munisipyo ken pagtutulagan digiti aglaklako di buying public opisyal gagayim kay kabsat DJ presyo manipod live weight aging ganang agbalinen nga karne nga magatang ka diti merkado kakabsat ken gagayim padaanan nyo apo ni Dr. Lloyda Valenzuela makain naman teto apo may panggep iti deto ken sabali pa ay nabara mapagsasaritaan deti hostage taking nga nagbali na po nga target dito iti Senador Leila de Lima iti PNP Custodial Center gagayim kabsat itatat timpora po digitay nagduduma akalikagom panakaipan ti senador iti house arrest panang ipalubos ti korte nga makapagpiensa ken sabsabalipay. Iti dati agundaway to apo wenno tumadamdama makain naman tayo apo ti dating National President Integrated Bar of the Philippines nga ni Attorney Domingo Cayusa gagayem kay kamsat. Siya sino? Di kita kwalipikado. Iti dito nga house arrest. Apay nga no makita tayo apo nga dati panagkidnaw iti panakaipan iti house arrest ket di kita laeng mabigbig nga tattao nga akusado iti may sa akaso ti makabalin wenno maibagbanga kandidato para iti house arrest gagayem kay kabsat kasano digiti umiso nga proseso iti pan paay ti house arrest iti maysa nga makakusaran gagayem kay kabsat nga da iti unek ti pagbaludan na dagito apo digiti kayat tayo nga palawlawagan tapno ti kasta agbalin nga very informative ken maawatan tayo amin na ti kayat nga sa wen digito apo nga benepisyo ken maited apo nga rebingen digitay apo nga huwes pakasiknan ka digitoy nga motion. Amin digitoy ken sabsabalipay tampok para di may isang oras nga panakaidanon ka na kayo ti programa Damdamag ni Berto manipod po iti ENR Online. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging ganay ti kamodeluan na lugan inda atensyonan ngarud ka kailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wendo Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yan nalakati presyo na ako sa pulan, iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman napasdek, alis tulay nga sa pulan ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kaya agpauli, iti panakagatang di ka sa pulan nyo, kada iti patakder yo. JAMR Construction Supply titurungin. Keno ka sa pulan nyo ti opisina, di kita negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagong mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki kan babae, pakiramanan di girubing ka nagtutubo, dahito titungim. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito, imported nga RTWs, kasto pantalon para lalaki kan babae. Shirts, t-shirts kan blouses. Ado pa'y pagpilian yung gowns sa babae, kastamit tayo di ladies sandals kan sapatos. Adanda pa'y kariti cosmetic products, or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nang napiti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 00023282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, kastapay po pagyamanan tayo dito sa mga ti TMT Construction Company, manipo dapat di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babayan kay ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telwin Tapawan, idi Marcos, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Ma'am Erlinda Ferminhood, idi Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you kay ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, manipo di Wayanay, Hawaii. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis, number 121, Zacarias Flores Street, Ciudad Tiluwag. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastapay, pagyamanan tayo ti Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawag Street, Lawag City. Babayin kay ni Engineer Neil Jose. No, adda kita kayo ipadala po, when ipawit, kada kita'y kapamilya, gagayemyo, iti Manila, ijay Baguio City, pakiramanan na po ti Cagayan kay Isabela, mapan iti Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawag Street, Lawag City. Thank you kay ni Mr. Joe Agtarap, kay ni Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii, kay ni Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Iti kalabes, gigiyim kay Kabsa, Trimward, iti post, iti biyang ti social media, especially ti Facebook, nga adar kitay lista nga presyo ti live weight ken kastamiten DJ karne apo karin dudu mga merkado, kasla ko Malawag, Bacara, San Nicolas, Sarat, kadadami namin. Adu di kitay rimwar nga komento, gagayim kay Kabsat apeng nga saan niyagpapada.
nangingina iti kastoy nga ili, nangingina iti kastoy nga ili, gagayin kang kamsat. Okay, hintay na po kadet inuman tayo may panggipit dito ken ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian ti probinsya tay nga Ilocos Norte. Doctor, once again, thank you. Agyaman na kititad mo man nagundaway iti programa ti Damdamag ni Berto manipud ti ENR online. Doktor, okay. Kas na ibagbaga kitay off the air, DJ listaan or nagduduma nga presyo ti karne, ti baka, karne ti baboy, especially baboy. Kasi mariklik natin ti dakkel nga epekto like the African swine fever. Kasano nga madeterminar ti presyo ti tunggal iling amin, Doktor, please. Well, the GP nag-determinar ti prescription daw. I believe it naka-acclamat dito kada ti local government code kasi it depends kada di classification. If nabasak di JED nga classification ti munisipyo, nakadepender kanya na di prescription ti commodities dagiti. Kasi based kada di buying capacity dagiti emili. Okay. Dikad DJ classification ti ili once nga first class, second class, third class, DJ ti mang determinar ka DJ paboran ti gobyerno to include digiti aglaklako ken buying public para di may isang lugar, Doktor. Actually, kita dami din, nung may panggap ka digiti presyo ti karkarne, adami DJ, pag nanumuan da, nung kaya ti munisipyo, ang public hearing damit nung kangamin, iso nga, babayan ka DJ local price monitoring council, no, adaman ti diti, sobra una itingina na, sobra una itingato na, iso ganun kat mangirekomend, dati pa nakatratar na, wano pa nakadiskusyon na, iti may isang public forum. So nga, amo tayo nga iti presyo ti karne ti baboy ket iso ti may isang hot issue kung natay kuman nung may panggap ti karne itatsandaan presyo ti karne itatsandaan so nga dati dagiti presyo nga nakita yo monitor mi data iti may isang aldaw kadita nga data met lang aldaw nga pa naka-i-consolidate na data nagkapudata iti municipal agriculture offices in feedback na kanya tayo kinonsolidate tayo ket babaen ka DJ existing rates da nga na-aprobaran ti konseho iti napagnunupuan ko na kuman napagnunupuan ti public through the public hearing. Okay. What if no adaman na aprobaran kasi idirimwar digiti kunak nga post nga listaan digiti karne or presyo ti karne to include live weight paggatang di partidor kada digiti nagduduma nga ili ada digiti comment nga kunana api nga rud nya saan nga isu ti presyo ije tiyendaan kada ti rimwar nga post ada digiti kakasjay nga comment Doktor ana ti mabalin nga maaramid no kas pagarigang kasjay. No, dagiti gumatgatang iti karne, dagiti nagreklamo apo mabaling kay mapanag-complain, mangi-file iti mangi-lodge iti complain kay dagiti local price monitoring council members nga na-create ti kada munisipyo ket iso dati mangi rekomenda no kano naaramidan da nga sanctions kadagiti aglabsing. Amo kita ilimi ipapaway addan dagiti na suspenso nga naglabsing nga naging ato nga simobra ka DJ requirement ay DJ na pagnunumuan na pagsasaritaan. Isang ati public hearing dapat kompleto da adati hog racer, adati meat vendor, adati dagiti ahente, adati public consumers, meat consumers, for consumers at dami dagiti industrial ko nami wano dagiti karinderya dagiti dati industriya ti makan niya so dagiti karinderya restaurants hotels kanda dumapay kan testamet nga si sasango kumamet ti municipal treasurer's office, municipal accountant, tapos so that mangipakita mang-compute no kasanong ang paiso ti talaga nga kasapulan nga presyo. Mayataday nga presyo ko natay kuma. Kastamet nga adamet ti BPLO, tapno no kastakit iso that mangiko rekomenda no naglabsing nga talaga, babaen ti ordinansada, mabalin nga sanction DJ aglablabsing aglakwa ko iti karne. Kastamet ti presensya ti municipal agriculturist tapno iti kasta amo datay supply and demand. Supply dagiti hog raisers dano sufficient ba
nga dati available nga karne itayan ti lugar da. Ket kita enda mo tay ngamin nga ti karne ket very volatile na alisto nga consumable data nalaka lang lalo ti karne ti baboy nalaka lang maibusan tayo iti merkado. Example ko lang kung mati Lawag City apo kasi pinaka-sentro tayo ti Lawag. Pinadals mi nga kinumpara idi last year kandidat tangatawen. Idi last year di ba pinagka-ASF ti Lawag kasi nakita di records tayo ket later part ti September sa idem karoon ti case ti ASF di ti Lawag. So August di kinitak na data apo. August, idi last year, kumpara ti August, idi tangatuwen, dagitay maparparti nga taraken, maparparti nga baboy, particular ti baboy, iti karnesilya. Ket, no ikumparat ta po, awang pa'y ingudwan na, di maparparti idi. So, kaya na nga sa wen, ado pa'y lang ti magangga na, makonkonsumo tayo idi last year, nga karne ti baboy babaeng kadagiti maparti ita karnesilya para itilawag lang para itilawag kesa yung maparparti itata nga kadagiti Agosto ita nga tawag. Okay. Nabanggit niyo DJ panggip iti ahente kasi yung ahente parang middleman na isunat mapan mangangkat yan ni hog raisers, then after that ahente then mapangkin ni butcher or partidor. So kayat nasa wen addagan na rin ni middleman ijay ma'am. So haan niya hanga may sadeti kadagiti possible reason no apay nga nangato DJ bayad ti karne kadagiti nagduduma nga munisipyo apo Valenzuela. Mabalin nga adda nga talaga kasi added layer de tanong ko ti income ti dagiti no may panggep ka dagiti adda iti industriya ti pagbababoyan additional de nga yan ti pagganaran kumbaga additional sector met ti industriya ti pagbababoyan deta so nga mabalin met nga de meat vendor tao na di amo kasi in 20 years ago, ti scenario, ti value chain, ti baboy, iti Ilocos Norte, kumpara iti Metro Manila, napakalayo, dakil ti discrepancy na. No, iti Manila, ko namin. Iti Manila, Manipod Bulacan, Mapa Manila, Bulacan ka madya hag-ranger mo, tapos iti middleman, iso ti gumangganar nga permi. Ket DJ meat vendor agang katlang kan middleman na tutuusin. So DJ kasi ko na di farmer iso nga dapat dito pag sa umi di ko nga pagka hog raiser sa Manila scenario ang hog raiser di Bulacan tilogan na napintas na una yan no adda daytay jeep na no kurong-kurong na ko nami. Di middleman iso te dadakkel tilogan na napipintas tilogan na. Di meat vendor nasaya atin na stainless jeep nga pag bibiyahen na kada di mapartida. So yun yung scenario idi 15-20 years ago. Iti Ilocos Norte 15-20 years ago limit vendor tao na ni mapanagsarak iti baboy no so tangdanan na ikan na krudo na pag krudo na itad na yung paggatang na so limit detimet batidor ko natay man no adaman ti term tayo kanyada nga tauhan limit vendor mapanpagsarak ti baboy pwede siya nga makaganar bigay no DJ imbaga limit vendor nga paggatang na ket say for example 5,000 ket ni digitauhan nandun na dadya baban diya ang way diya nagiti hag-raisers tawaran na met 4,800 diya dadwaga sutla so ito na makadanan DJ slaughterhouse DJ ito nga baboy parsyente matlang either ni tauhan ni nga napanagsarak ti baboy or mismo sa baling tauhan nga butcher
Tinto lang alain ay tinto lang ubrain ni meat vendor ni financier paikit iso na financier meat vendor mapanto lang aglakot di paglakwan di palengke. Ganon yung sitwasyon idila imono na nga panahon dito ti value chain ti baboy tayo. Ngayon dito tanapo sa balin kasi Dimakkel met dahiti grupo dagiti middleman dat siguro iso dagiti nag-consolidate bagbagitan nga dati nga tauhan ni meat vendor nagkaroon da metten iti nagana di giant nonomodo may sudan ti mapanaggatang ka dagiti baboy pundo and dan di kas pangarigan ni meat vendor agparti ti lima bawas kanya na DJ pa nagproblema no makaya na nga masapulan ti lima nga maparti iti may isang aldaw. So no dakkel pa nagparparti DJ volume nga parparti ti may isang meat vendor kaya nan DJ nga sitwasyon kasi ni traderan iso nat mangipagalang adda sa kapulok kukamon mabali na kasjay. So ti pagplayan pag-ayaman di presyo istit yung damit vendor ken ni detoy traderen so no pinangato ni trader aglalo na actually ket na the market it's either way hindi ko masabi narigat nga i-pinpoint ako no ni meat vendor ba o ni meat trader timang dikta iti presyo di baboy kasi makita tayo aglalo i-example ko lang yan hindi pa na wenti ASF ako dita Vintar bigla nga bumabati presyo from 130 to 90 pesos. Ngayon po, dito yan ti area na tamaan ditang Vintaridi, madalanan lagi ti agapudjay bambantay. So, napanda in patarayan, binutbutang na lagi di tattaon, ibagata nga at ta ESF ditan. So, siyempre, ni hagrincher, napilitan nga nagilako. So, ganun yung ginagawa nila usually. Uri yan lang ang lugar. Ganun din yung experiences ng mga kasamahan natin. Itinado mga lugar ako. Madiktaranan. Dagay presyo iti baboy. So nga, kadagay yung tartarakin ti baboy, napintas lang ako maunay, no? Haanta yung, haanta yung, panangibagata yun no kasano ti presyo kaya tantay ko mga di giant at ako dito panagtinulag the stakeholders iti munisipyo ano po ba ti live weight kasi daw na nga bumabati karne kasi ko nga po digiti na pintas launay ko mga pakitan kasi parehas hamit nga mabalingan nila ang hagreiser ti agpupukaw ni meat trader ti middleman siyempre at damat ka sa pulan ng kung ipapaba na mag-depression no mapanagala nga ito ba si dito amon ayan nagtididya nga banda ni meat vendor ipakita naman nga bakit pala masapol ko siyempre at damat tayo law of supply and demand nga kunata yun no nangato ti demand nangato supply balansyado ti presyo. Yeah, nangatot demand, basit supply, nangatot presyo. No makabot supply, tapos katamtaman lang ti demand, siyempre bumabat presyo ti live weight. Yan tendency na, dahil mat karnen, hanga bumaba. So nga, niti livestock marketing ako medyo nagulubasit nga dinggan nagulubasit nga kitain kaya pagda ko mate pa nagtitinma ko na inay dagiti na dumado mga stakeholders in the industriya okay ma'am umasidig ti Christmas nga dito ket may isa ka dagiti ngumato ti demand gapu ti kaado dagiti Christmas parties ket sa balipay okay so kasano ti monitor tayo iti supply ti karne ti baboy or baboy iti probinsya tayo ng Ilocos Norte kada ti umasasidegan niya Christmas season. Kahit ko lang itipon bago nga song batak deti itipon ko man sumrek nga karne nga imported apo deti ketang processing lang apo dagiti inyalaw tayo
nga sumrek iti probinsya tayo na accredit dagiti mismo nga direct importer iti Manila. Haan nga dagiti adda ti probinsya tayo. I-organize minto ida agmi-meeting kami siguro after next week. Kita and minute pag-ipananda na inat paglaklakwan da ken adda dagiti requirements ken kaso mga da tiket ilako da adda dagiti maya nga meat vendor man inyalaw ni Apo Mayor nga mabalindak lakot ta ita market adda dagiti requirements Apo ket i-example ko man ti syudad ti Batak na pintas di pa may anda ta in required da medyo pa nagkaroon da iti freezer maagpan yan dito slot ita paglakwan. Okay. Kasi nga in kaso man kasi the pork belly is iti processing grade tayo iti bagnet. Ngayon kasi nakita ko no triangular data forma data karne nga data ang sitcharon nga ginatang iyo ano bagnet nga ginatang iyo yan po yang dito yan ti akat ti baboy nga to cholesterol ni tawen so nga nga ti taba na ngamin ito nga no triangular di jaya po ket hawan ti lang sag nahanga di belly tinausar nalaklak nga amang ti pork jowls kesa yung pork belly Okay. so nga ano da dumamet makikita tayo isumat ti ila ada dumat nga prosesan dagiti ag bagbag neten processing grade ko na tayo deti pork belly ken deti pork jowls kasi ma-value add babaente panangaramin paningi process da iti bagnet ken kastamet iti longganisa. Okay. Ma'am, speaking about imported, same price iti local ken imported no mapani di merkado kasla kadeta kunayo iti Batak how's that? I'm not sure kadeta nga banag nga idi na naayaban tinumuto yang iji iliti solsona na sa lidsud da presentar ko paiket diti mesa nga suggestion ti mesa nga kadwami itoy Apo nga adda ko diti special day dalata nga panagmarket nga all imported meats only at this price ko na kat na i-suggest ko na idi nga hanggang mo no kasanot pa may andamet iji solsona tapi ko ti kanayong ibagbagami Apo kadagiti meat trader. We only have a handful of meat traders a ginaganak kadagiti Apo so dalang dagito iti amumi nga agang angkat agipasangpet iti probinsya tayo nga meat traders dagitoy Apo ket lisensyada babaen iti BPLOs ti kadaili nga ayanda. Ginaganak kadagitoy Apo tapno amoyan no asin na dagitoy gatgatangan nyo ni Mark nagana Mr. Casas si Tilawag ni Miss Liwa ni Deti Meat Depot Mr. Pangan ito'y San Nicolas ni Basilio ni Grande ito'y Batak ni Odel Rabanal. Dagiti pa lang ti amuming nga agang angkat nga agi-deliver kadagitoy dagiti meat vendors, meat processors tayo. So no awan dagitoy tinagan nga pagangkatan yo hangkom mo no kasanit nagangkat da mabalin illegal, mabalin nga legitimate ko legal ko na tayo man legitimate. Mabaling nga legal, mabaling nga illegal. So hangko nga masinuno kasi dagiti matlang tim amumi nga imay umay nga regular nga makimit-meeting kanya tayo. So ti requirement adati pagtutunusan minto na po nga tapno no kastakit dagiti meat vendor nga agangkat kanyada dagiti ag process kadagiti bagnet ken longganisa no umangkat da kada dapat delivery receipt da. No? So yung delivery receipt iso mangipruweba nga iso dapat napanggimatang ken ni kastoy. Haang kami nga awan pinete ko na awan dete makuna nga dete kilkilingam mi ta pantay ti panangkita mi kadagiti nga traders no ano requirement di jay basuruten tamet iso nga no adda do ti agararami ti timadi iso day dete i-call me ti attention da ket kasla ka dagitay mapanagang ko tapo na i-correct mi haang nga mabalin nga ni meat vendor, one to refer van mo,
hanggang mabaling nga mapanagang katlat ag pick up diyan cold storage facility ni meat trader nga provincial meat traders, no? Agkat na nga sa when they frozen meat manipod di cold manipod importation manipod di cold storage di Manila frozen di jay cold storage mapan reefer van cold chain mandetan may deliver yan ti meat trader iti probinsya tayo cold chain manen kasi ada cold storage daw and ada digitay dadakkel nga freezer da kaya numapan iti meat processor iso out danuhan mapan iti meat processor for ready for processing. Ngayon lukas pangarigan te i-option ni vendor nga aglako ket pinayagan ni Apo Mayorida, pinayagan ti licensing da, pinayagan ti slaughterhouse meat market ka supervisor da, then ang dapat ti freezer nga pakayalatiwan da iti nga karne mudumanon dita tiyandaan. Saan nga madalin nga agabay di jay frozen and di jay fresh po nga karne Apo. Okay, ma'am. Ma'am, maraming salamat po. Itintedyo agundaway nga makainuman da kayo iti dito nga aldaw di programa ti Damdamag ni Berto. Thank you very much po. Amok na lawlawaganan di kiti agsalsaludsod. May na kiti nagduduma nga pan nakapresyo ti live weight and at the same time karne. Dr. Lloyd Valenzuela, once again, maraming salamat and good afternoon po. Good afternoon too. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti dati nga paragtutudo, agra manen ti sakita dingge. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. Importante lang po no kasto nga panawin, search and destroy lang muna tayo preventive measure ano. So no talaga nga datan importante nga dito na kapsot naturalesa na diabetic, hypertensive, alnat tayo. Dito may iwasan talaga, wala na niyo din lamok ket dalatad ta. So importante kung tayo ang prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ka naturalesa tayo no. 90% met kaya di nga saksakit Sir Robert. Ang po yung nagkita ko na tayo na letter tatlong abing ako na tayo men. Blood pressure, blood sugar, body weight. No makontrol mo dito ito. Pabigsahin na ang kalaki din na diabetic, hypertensive. Ay kahit mapigilan ka dito saksakit nga dengue. At dami dito makakagatilan mo nga mabaling nga dadili kadakwada ng nabigsada hanggang gurigor, hanggang nga makarig natin madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapatungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Tuloy-tuloy po ti programa tayo Damdamag ni Berto iti dati gundaway may kantayo apo ti gundaway nga makainuman iti dating IBP National President ni Attorney Domingo Cayusa. May isang padatay nga Ilocano gagayim ken kabsat pagsasaritan tayo man po may panggep iti house arrest malagip yun iti naka house arrest gagayim nagdaan iti house arrest gagayim ken kabsat. Okay, so naimbag nga malim mo abogado, thank you very much iti mo gundaway nga makainuman da kaya iti detoy nga gundaway di programa tayo Damdamag ni Berto manipo iti ENR online. Good afternoon, attorney. Good afternoon, attorney. Yes, sir. Parang mahina. Attorney, good afternoon.
Good afternoon po, attorney. Hello? Yes, sir. Yes, sir. Live na po tayo, sir. Good afternoon po. Hello? Yes, yes, sir. Good afternoon. Hello? Yes, sir. Andir na po tayo, sir. Good afternoon po. Good afternoon po, attorney. Live na po tayo, attorney, sa ating programa tayo nga Damdamag ni Hello? Berto. Naimbag nga malim mo, abogado, ni Robert de la Cruz dito. Attorney, good afternoon. Sandali lang. Naputol dito yung linya tayo. Commercial nga muna tayo, Maki, ano? Daytoyen tinurore digidi agisem kariri daan na lugan wenno digidi mawawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digidi modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, thank you very much, Maki. Sublihan natin po ni Attorney Domingo Cayusa. Naimbag nga malim mo, Attorney, ni Robert de la Cruz dito, ti ENR Online, Damdamag ni Berto. Naimbag nga malim mo, Attorney. Yes, Attorney, good afternoon. Good afternoon po, Attorney. Good afternoon. Hello? Yes, sir. Yes, sir. Good afternoon. Andier na po tayo, Attorney. Andier na po tayo, sir. Hello? Yes, sir. Yes, sir. Good afternoon po. Good afternoon. Sandali lang. Nagkakagulo po. Maki, ano man tawagam ni attorney, parang naka-speaker ata kasi, okay, tawagam. Okay, i-fix tayo po dito, sorry, attorney, medyo, nagkaka-problema yung, natin, Okay, kaya lang nga po nga palawlawagan na kini attorney Domingo Cayusa, digitay, nagduduma po nga proseso, kasano ti manggunod, iti, makunkunang house arrest gagiyem kayong kamsat nga deti apo ket kayat nga ma-availan ni Senator Leila de Lima, okay na Power on. Yes, sandali lang, parang ano mo ngayon, okay, yung speaker, okay, attorney, naimbag nga malim mo, attorney. Good afternoon, attorney. Sandali, antay. Maki, ano mo nga, i-commercial nga muna tayo. GAMR Construction Supply. Naglukaten ti GAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yan nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman na pasbek, alis tulay nga sa pulen ti GAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kaya pauli iti panakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakderyo. GAMR Construction Supply titurungin. Kaya mo kasapulan nyo iti opisina, di iti negosyo, adaan na pa iti paupaan nga espasyo iti second floor iti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, kasi ti barangay 50 Butong, Division at Tinuwag. Asinag ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Dito. Kalikabong mo di magagatang karili di kalidad. Imported nga ruwated para lalaki kang babae, pakaimanan di ilubing ka nagtutubo, dahil ito titungin.
Melinda's Fashion Boutique. Bagatang dito ay imported ng RTWs kasi pantalon para lalaki kan babae. Shirts, t-shirts kan blouses. Ado may pagpilian yung gowns sa babae kasi tamit din ladies sandals kan sapatos. Adan da pa kay cosmetic products, or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nang napiti kalidad di kilako da, ngem neng kalindigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para tingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy ti intay pa nagdadanggay iti dating gundaway padas ni tayo po i-fix diti ano ni attorney Domingo Cayusa kasi agmamalfunction diti connector tayo gagiyim ken kaamsat iti dati gundaway tapno makaalat tayo apo kaditi information sa sikna iti house arrest gagiyim ken kaamsat ya. May panggep apo iti detoy. Amo yung madmadlaw ko digitay may ipapan iti house arrest digitay mabigbig at tao gagiyim ken kaamsat awan pinadamag ko nga iti regular nga tao nga nakaala iti biyang ti panaka house arrest. Okay, attorney, magandang hapon po, attorney. Magandang hapon, Beto, na ibang naman yung technique programa. Okay sir, pagsasaritaan tayo man sir ti may panggep iti house arrest. Siya sino digitay mabalin nga maka-avail iti house arrest, attorney Cayusa sir? Depende sa circumstances, ya. Ken jay condition jay detainee. Ang desisyon ita jay korte. And siyempre, kasi public prosecutor, Department of Justice, may involved din dyan. So, ihahatid na lahat sa korte ano yung mga rason, lalo na kung papayag naman yung prosecution, madali para sa judge na i-grant yung house arrest. Okay. So dito po digiti sir, maaramid nga proseso. Sino digiti mangi proseso iti panakaipan ti maysa nga akusado iti house arrest, abogado? Well, ang una yung mabalin nga ang petisyon pag-file the motion sa korte, jay abogado jay detainee. At yung public prosecutor naman, yung fiscal, yung taga-usig, pakukomentuhan ng korte. So, kung i-oppose yan, siyempre, titimbangin ng korte. Pero kung, halimbawa, may decision na ang nakakataas sa fiscal, which is the president na i-house arrest na lang yan, mas madaling mangyari yun. Diba? At may rason naman. Okay. So, kinakailangan i-justify kung bakit house arrest. Kasi normally, lahat ho ng mga akusado, yung mga detention prisoners, na hindi natatapos yung kanilang kaso, kung non-bailable offense yan, nakakulong dapat yan. But there are also instances where the courts will grant house arrest. Halimbawa ho, may sakit, o kaya ho, may mga insidente that would justify na diyan na lang siya sa bahay kung nandun sa kulungan. Pwede ho naman yun. Kasi ang importante lang ho dyan, yung akusado, readily available kung may hearing ang kanyang kaso. Kasi sa ating konstitusyon, required ho isang constitutional right ng isang akusado to be present during the trial and to defend himself or himself. So, kung pwede naman na ma-assure yan, kahit hindi nakadetain sa ordinary detention facility, sa bahay lang siya, at may assurance naman na magpapakita yan sa hearing, kahit hindi kumalin nga i-grant the korte. Lalo-lalo na kung merong matinding rason. Halimbawa, yung nangangasib ang kanyang buhay, may nangyaring insidente. So, gano'n. So,
hindi naman yan illegal. Nangyayari yan under special circumstances. Kung minsan, rinirequest yan. Normally, rinirequest yan ng akusado o yung detention prisoner. Mhm. At kung minsan, kung wala namang matinding rason, kukontrahin yan ng gobyerno, ng fiscal, di ba? Mhm. Pero meron ding mga pagkakataon na mag-a-agree yung fiscal for humanitarian reason, for Oo. safety reason, at kung iba pang mga valid reasons. Sa mga dito sa recent na pangyayari, kung mismong presidente na ang sabi na house arrest lang yan, siyempre susunod naman dun yung fiscal kasi siya naman ang boss ng executive branch. So if a political decision has already been made, mahirap naman na yung fiscal, yung prosecuting lawyer, kukontrahin pa niya. Kasi sa tingin ko, lalo na kung yung mga involved, kaya ito yung mga high profile na mga tao and there are for the good of the country and for to send a strong message, Mhm. makikinig din yung mga fiscal kasi ultimately ang boss naman ang chief executive presidente. Okay. So malamang yan, mabilis yan na magagrant kung itutuloy nga yung house arrest. Okay. So, meaning to say, kayat na nga sa wen, nga gaputa, digitay high profile, especially security, kada daamin namin, dito ti rason nga, digitay mga avail, when no, musmusyon para iti house arrest, kat dito talaga nga mabigbigat at tao, abogado? Well, hamit nga masapol nga big time when isang halimbawa dyan, may isang example nito, Berto, no, agkarasakit. Kita, when you lakay, nga awamit plano na, when awamit kabaylan na nga tumakas, agribas. Then willing na siya mag-appear sa korte pag kinakailangan. Pag hearing na. So, mga ganun ho ba? For humanitarian reasons, for security reasons, for even siguro yung for justice. Parang ganon, di ba? Okay. So, yung intindihin ho natin na yung pagkakulong ng mga detention prisoner, hindi ho ibig sabihin guilty na mga yan Preventive detention lang yan. Wala pang desisyon ng korte. Kung nakikita-kita na ng gobyerno na nanganganib ang buhay o kaya masyadong matagal na ito at hindi pa rin so i-house arrest na. Pag yun ang desisyon nila, pwede naman yun. Nasa rules of court naman yan, nasa batas naman yan, at nasa discretion na rin ng korte to grant or not to grant. Pero mahirap din hindi i-grant ng korte kung mismo yung detention prisoner, yung abogado niya, at yung gobyerno, nagsasabing house arrest na lang. Diba? Okay. So sir, dito hindi na kinukonsidera, na nga maikonsideran kasanot ka dagsen di sang-sangwin nga kaso, kasanot ka dagsen di ebidensya. Attorney. Hanin kasi nga ang konsiderasyon nito hindi na ho yung bailable or unbailable ba yan o kaya ito ba ay malakas ang ebidensya. Hindi na ho yan. There are other intervening circumstances na mas matimbang na kesa dun sa nature of the offense o kaya ang ebidensya. Halimbawa ito, kung ito, mambabatas ito, senador. So, yung hindi naman masama na i-house arrest lang siya. Of course, pero hindi rin tamang isipin natin na mga big time VIP lang pwedeng i-house arrest. Meron din mga small time, ordinaryong akusado, pero ang karasakitin di ba? Lakay una yan, awapit kabilan ng aglibas, tumakas. Ginagrant naman yan ng korte. Hindi palagi, occasionally lang, but it's always for good reason, in the interest of substantial justice. Okay. Okay, if ever nga maipanti may isang akusado iti house arrest, sino ti mangi provide iti security or security na, attorney?
Kaya government lang gobyerno metlaeng. Hindi okay. naman pwedeng ibigay yan sa private. Kasi may interest ang bayan, ang gobyerno sa seguridad nito at sa hindi siya tatakas. So maglalagay pa rin ho ng security measures. Okay. Attorney, maraming salamat po sa ibinigay niyo pong interview nga pagundaway nga makainuman da kayo iti detoy nga Malem. Thank you very much, Attorney. Maraming salamat. Maraming salamat. Magandang hapon po sa lahat. Okay. So DJ Apo ti dating IBP National President Attorney Domingo Cayusa pada tayo ng Ilocano from Cagayan gagayem kay Kabsat. So nalawlawagan tayo Apo haan nga digiti la big time ti mabalin na maka-avail iti detoy house arrest gagayem ken Kabsat. Basta adda digiti basahan seguridad, edad, kabalidad, kapabilidad nga mabalin na lo aglibas then maikari ti biyang ti kampo DJ avail nga adda isuna iti biyang ti panagdingeg iti biyang ti korte discretion ti huwes detoy iti biyang apo ti prosecution isuda lang apo iti biyang ti digiti pipiskal ti mabalin nga mangkondenar wenno mang komento iti detoy ngem no ibilin apo digiti pipiskal nga okay approve awan ti mang question especially the president gigiyem ken kabsata nga mga ngidadaulo apo iti biyang digitay biyang ti prosecution na kakabsat ken gayem when adda digitay maapuntara piskal ket appointment na coming from the president data ti malagip ko di siya active reporter apo ti Marcos Hall of Justice adda idi digitay kiddaw gaw nagkurkurang ti Huwes dito Ilocos Norte adda digitay kiddaw nga adda maapuintaran ket adamit na apuintaran ni di apo babayen ken ni apo dati nga presidente Rodrigo Roa Duterte gagayem ken kaabsat so let's wait apo kitain tayo no anat agbalin nga aksyon kasi even dating nga Senate President ken dating nga Justice Secretary Franklin Drilon ada na po dito apelana nga nuwen ken mabalin may paiti gundaway para iti house arrest or makapagpiyansa ni Senator Leila de Lima gagiyem kaabsat nang rugi dito apo kalpasan dito hostage taking iti biyang ti senador kakabsat ken gagiyem ijay PNP Custodial Center nga nakatayan digitay agpanggep nga aglibas kakabsat ken gagiyem so dijay nalalawagan tayo apo legal sikna na po kadito house arrest nga kayat nga ma-avail na po dito kampo ni Leila de Lima, Senator Leila de Lima, dating Justice Secretary kakabsat ken gagayem amuyo idi rumor dito po nagadu digiti para kanya ka di ba naibaga ni abogado Cayusa may isa ka digiti mabalin na basehan security yun yung nakakatawa adda isuna na ipakustudyar iti PNP Custodial Center gagayem kabsat adami ti jedi kitay nagpanggep aglibas adami sa jay tijak mauto ba panunutin no kasano nga nakapande ti ayan ni Senator De Lima tapno alaenda ka stage ti padada nga adda iti PNP Custodial Center but kadagito yapo adda digiti may adda digiti mai rubrubuat nga investigasyon siknan iti dati nga pasamak may sadita ti Commission on Human Rights and at the same time even the Congress adda apo diti kalikagum da nga mainvestigar ti pasamak apo diti panaka-hostage ni Senator Leila de Lima. So naikanda kayo ti informasyon sekna na po itinusino kasano ken asino di kita mabalin nga mga vel iti makungkuna nga house arrest ano na po dito na ipan iti house arrest I think even former Senate President Enrile edad niya po dati nga President Joseph Estrada and even former President Gloria Macapagal-Arroyo no jaka agree pa nang lagip gagayem ken kamsat so digiti po well known so nga saan kanu nga uray digiti saan nya digiti laeng well known nga tattao ti mabalin nga maka-avail iti house arrest gagayem ken kamsat nga kasla kada iti kalikagumita ti kampo ni Senator Leila de Lima. Okay, agyaman tayo po ti TMT Construction Supply Construction Company iti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City babayan ken ni Honorable Sangguniang Bayan Member Telwin Tapawan.
ni Ma'am Erlinda Ferminhood, ti Barangay Naglikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much ken ka Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Dr. Alan Taylan, iti St. Camilos de Lelis Hospital, iti number 121, Zacarias Flores Street. Kaya stapay ni panagyaman tayo di Pugad Lawin, North Courier Service, di Balintawag Street, Lawag City, di ketyo apoy patulod, di Pawit, kada kitay kapamilyayo, when ipatpatigyo di biyagi di Manila, AJ Ciudad ti Baguio, AJ Cagayan, Ken Isabela, mapanggayan apoy di Pugad Lawin, North Courier Service, nga masarakan ti opisina na iti Balintawag Street, Lawag City. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap, kani Mrs. Millie Agtarap, Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii, kani Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adantay ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtigikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon, gaputan si Degi di Baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Iti programa tiyo Damdamag ni Berto. Mapantiyo po kada iti Bagyo Maymay. Iti nga ti rabi dati bambantayan ti pagasa iti kalman nga may nga low pressure area nagbalinen apo nga naan-anay nga bagyo ket pinanaganan ti pagasa iti Maymay gagayem ken kamsat. Nainbayog pa yen ti biyang ti pagasa ti Tropical Cyclone Wind Signal number 1 kada iti sumaganad nga probinsya apo Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, ken extreme northern portion ti Quezon gagayem ken kabsat no di kay apo digiti binanatan manen ni Carding kakabsat ken gagayem may raman pa apo tiyan ti nakaibayugan ti signal number 1 ket ti Pulilio Island kakabsat so nga agan na tiyo po marikrik natin yung epekto aglulem-lulem agarbi-arbi si parparais na titudo ket kung kuna karo dito te diti ka chat ko apo ijibal laso tao kumusta dita Robert kung kuna na ket agdamanin bagyo sir kuna ka baring saan nang ipigsa kuna na ket wenga rod kaasi digitoy padak nga manalon nga agapit wenno agpa-repair aggapas agani naman na termino apo gagayem ken kabsat kunak ta digiti agbilag idi kalman apo makararikatot da digiti nakabilag gaputa agarbis ket maarikatot da halos ka iwarwaras da apo to yumanos ako nga irik sadan to maarikatot da agtartaray nga mapan mang ngakas gaputa agarbis meten kakabsat isu nga deti ket perwisyo apo kenno adda digiti panagpigsa na adayon ni apo Dios ang mga maapektaran manen digiti di pay na di pay nagapas di pay nasaksak nga irik kadagiti pagtatalunan wenno bunga ti awno ti pagay gagihim kay kamsat may panggep kini Bagyo Maymay naudi apo nga nasaripatpatan ti nasao nga sentro ti Bagyo idi kaadayo nga tallugasot nga kilometros dayaen ti kasiguran Aurora ti nasao nga bagyo ket addaan iti direksyon nga agpabagatan nga lao di kapardas nga 10 kilometros iti kada oras. So medyo stationary, gagayim kamsat, mahina yung movement dito nga bagyo. Ti bagyo kita daan ti kapigsa ti angin nga 45 kilometers kada oras sa sidigtitingana ken pasaray umabot wenno pumigsa ket umabot dito ti 55 kilometers iti kada oras. No saan nga agbaliw ti garaw ken kapardas detoy nga bagyo gagayem ken kamsat mabalin nga into no rabiin no bigat ket
tumama iti daga wenno aglandfall gagayim ken kamsat. So dito po ti ano tayo barbaring no saan nga agpigsa metlae nga po sakbay nga rumwar iti Philippine Area of Responsibility ngem awan pay apo iti forecast ti pagasa no kaano nga mabali na rumwar ni Bagyo Maymay gagayim kamsat. Adapi may sa apo nga bagyo ngem awan ti awan ti makita ti biyang ti pagasa nga mabalin niya pa nagsanib puwersa di bagyo amoy digiti duduman ko agsin naruno a bagyo ada dati time nga agsubli jay may sa bagyo gapu taguyuden jay sa bali nga bagyo gagayim kamsat. But yung isang bagyo is ada iti paset ti Kamindanawan gagayim kamsat su Luzon den Mindanao parang pungto ken pungto ti pagilya na Pilipinas kakabsat ken gagayim di bagyo. So agkarkararag tayo apo ta saan ko nga agbalin nga napigsa ti epekto diti Bagyo Maymay aglalalo apo kaditi lugar ngayon munan nga nakaibayugan ti pagsinyalan ti Bagyo numero 1 nga kasi ti Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, extreme northern portion ti Quezon, General Nakar Infanta diti Karaman, then Pulilio Island gagayim ken kamsat. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras ti deto yung aldaw para iti damdamag ni Berto. Tinagan na po digiti tinagan ti dito ti bagay ni Robert de la Cruz kinadwa ti technical control ni Maki Paulino Agustin ibatimin tinatalinaay nga malem ti Martes ti amin sa pada agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ganyan ken uray di Velasio Tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winpas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipagsitar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti programa. Damdamag ni Berto. Rantay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iridato nga paragtutudo agraira manen ti sakita dengue. Bumnig tayo kini Dr. Alan Taylan maninggo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. Importante lang po no kasto nga panawin search and destroy nga muna tayo preventive measure so talaga nga datan importante nga dito nakapsot naturalesa na diabetic hypertension na tayo dito may iwasan talaga wala na niyo hindi lamok ka dalatag ta so importante kung tayo prevention Sir Robert and importante pa pabigsahin ka naturalesa tayo 90% may kaya nga saksabit Sir Robert. Ang dapat yung sabihin ko na tayo na letter tatlo nga B nga muna tayo nun. Blood pressure, blood sugar, body weight. No, makontrol mo dito kayo. Pabigsahin nga, kalaki din na diabetic, hypertensive. Eh kahit ka mapigilan tayo dito saksabit nga dengue. At dami dito makakagatulan mo nga mabalin nga dadili katakwada yung nabigsada. Naguribor, nagdamit nga makarin natin nabi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Pinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket may buyog sa innek. Ana magarubos na paitan mulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumtuar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garatgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Pinapalabas.
Papagayam, iti may kadwa gundaway, kablaon ta kayo tinagasat nga malim, ti Martes tayo amin sa pada, iti dito yung apet sa 11 bulan ti Oktubre 2022. Dito di bagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin, tap na awisin ta kayo katanggay mi, ti lasot yung may isang oras para iti programa, Tina Palakas. Dito nga malim, sa bali man na surat, tintay padayawan niya ibasa, surat nga na kay palaunan, ti pakasaritaan ti biyag kinayat, ti may sapay nga pagayam. Ngayon kasangwanan yan ti rugyan, nga ibasa dito nga surat, pagyamanan tayo dito sumaganad. TMT Construction Company, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babaeng kani Sangguniang Bayan Member Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much kay Ma'am Erlinda Ferminhood, ti Barangay Naglikuan, Pasuki, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kay Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis Hospital, number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo iti Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kani Mr. Joe Agtarap, kani Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Kani Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Dahito yan tinurore di kiti agisem karididaan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti BRT Auto Restoration manipot iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito ingarami din dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti pa nakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kayo matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yan nalakat ti presyo na sa pulan, iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman napasdek, alis tulay nga sa pulan ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kaya agpaudi, iti panakagatang di ka sa pulan nyo, kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply, titurungin. Kaya mo ka sa pulan nyo iti opisina, di kita negosyo, adaan na pa iti paupaan nga espasyo iti second floor iti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tinuwag. Asinag ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagong mo di magagatan karili di kalidad. Imported nga ruwatin para lalaki kang babae pakailanganan di ginubing ka nagtutubo dahil titulungin. Melinda's Fashion Boutique. Magatan dito yung imported nga RTWs kasi pantalon para lalaki kang babae. Shirts, t-shirts kan blouses. Ado may pagpilian yung gowns sa babae kasi kamot tayo yung ladies sandals kan sapatos. Aganda pa ay karili cosmetic products or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangapit kalidad di kilako da, ngel na yung kalindigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para tingka ken piso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue
Blue House Prection 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adantay di shower rooms Blue House Prection 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ket tigikwa ken di nagservi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na pagtitipon gaputan sidegi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prection 2 Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan kami sa ng Mrs. Rexy Buyat Blue House Prection 2 Beach Resort adan di makaawis ka glawlaw intayon kakailan pare ti dito malipatan na panagnaragsak ni Blue House Prection 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282 Blue House Prection 2 Beach Resort. Kasanganan papagayam ngintay rugyan nga ibasa deti surat nga maibasa iti deti nga malem pagyamanan tayo deti agbuibuya kada tayo ni Ma'am Elis Tamayo dito barangay 16 Bacara. Good afternoon. Thank you very much kani James Guerrero Dumlao kayong nimbag nga malem mo dito Paway Ilocos Norte ni Ma'am Teresa Livedio Loyola iti United Kingdom ni friend ko Fredes Quesada ijay California ni Kumadrek Emerlinda Corpus ijay Hong Kong kaya kay amin nga naka-tune in iti dito yung daw ay ti surat niya ti padayawan niya ibasa iti dito nga malim papagayam surat niya na kay palaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ti may sa pagayam nga kayat na iti paawagan iti nagan niya Aldana iti tangatang naisagudi iti surat ni pagayam tayo Aldana tinapalabas ko Manong Robert. Una ti amin kablaawan ka Manong Robert iti nagasat nga malem mo. Kastamit din di so amin nga dumdumngeg iti deti programam ti napalabas. Naawis ti imatang ko kadagiti may basbasa nga surat. Nga digiti ket mabalin man nya pakapidutan ti adal. Sursuro nga babalin na panang liklik iti saan nya makaayayo a pagteng. Tinapalabas nga mangmuli iti masakbayan nya kaskunam. Ket sapay tati agbalin nga kalman tayo. Isuda ti pagibasaran iti pagimbagan para iti masanguanan. Agyaman ak una ekon no may karida ti surat ko nga may patangatang iti programam Manong Robert. Sublianan ta iti pagturturpos ko iti sekundarya. Agtawenak ti 10 ket 6. Siyak ni may kadwa wenno inaudi kada kami nga duang agkabsat. Lalaki tin inaunangem siyak. Ngem awan iti sidong mi gaputa. Narigat ti panagbiag mi. Adda iti layasan wenno sa bali nga lugar nga napan nakipagtrabaho. Siyak tinabati iti sidong ti amak kininak. Ti amak may sa aman nalon. Idinto nga ti inak may sa laing agtagibalay. Ket gaputa awan apulos tinamnamaen mi wenno kinabak nang mi. Napili tak kabsat ti di makaumanayen ti tawin ko. Tapno sumre ka kiti pagsapulan. Napagasatan akmet Manong Robert. Ngamin ket nakastrekak nga kaparalako wenno sales lady iti paglakwan kadagiti lupot iti merkado publiko iti lugar mi. Iti tiyandaan niya ayan ti pagtagilakwan niya pagtrabahuak. Na duma-duma nga klase di iti tao ti makapulapul mo. Adda gapu iti sa bali a lugar. Adda kalugaram. Adda ganggan na et at damit saan.
Wen manong, ngamin na do digiti ganggan na nga kaska digiti Chinese. Pakaramanen digiti Bombay. Wen no Indian nya kunatayo, nga agsursusursur tapno ti kasta, agpautang wenno agited kadi agduduma nga magatgatang nga digitoy ket maininot a mabayadan. Makaisisem kami nga tallo nga kakatrabahuan no makitkita mi digitoy. Manong Robert, ngamin ket alisto ti pagnada, narigat unay nga maawatan no anya digiti balikasda. Ngem may maysa iti karatula wenno pagyabigbigan kadakwada. Ti aktibidad da ti panagpautang, Manong Robert. Uray no kasano ti rigat, ketang agmalmalem no daduma agtatakder, nga no daduma agtugawmet. Iti ayan ko nga pagtagilakwan. Kaasi ti Dios naganar, adumit digiti umay gumatang kabsat. Banag nga pakaragsakak unay ken ure digiti kaobraak. Ngamin adun digiti kastoy nga negosyo nga adday tinasao nga merkado nga nagrikepdan gapu iti awan a malakwan wenno awan digiti customers da. Nalaing ti amok nga mangdiskarte. Ngamin kabsat adda digiti gundaway nga babaan na ti presyo at dalakit di dumket nga kunana. At damit di gundaway nga digiti lakit di mapagtalkan kaya na mamuna mapautangan. Uri kada kami nga paralako na kabsat. At da digiti gundaway nga umutang kami wenno garanturan mi digiti amamumi basta lakit di agbayad. Saanen nga nasken no kasano ti kabayag. Tiya panagbayad na basta saan met nga umabot ti tatawen. Dayta iti kanayon ng ibagbaga. Narigat no ditay agkalaing iti dayto nga klase ti negosyo. Adu digiti kalaban. Rumigat ti biag. Nga mabali namang itunda iti saan nga igagatang dagiti tao. Kadagiti tagilako tayo nga arwaten. Balikas ti amo, Manong Robert. Nukasta nga lumabas digiti Indian iti ayan mi ket adda ti busmi adda digiti balikas na akastoy dagiti pay ti kalaban ngamin tirigat ti biag dagiti padang agnignegosyo wenno saan nya agnignegosyo adda lakit di pamataudan da umutang da ket imbes nga ibayad wenno imbes nga igatang da kadiri agserbi wenno arwaten da saanin ta pampanunutin dati inaldaw no linawas sa pagbayad da. So nga ado ti kalaban tayo. Aggagagit kayo nga agayab ka diti customers nga lumabas iti sango diti pagtagilakwan tayo barbaring no maawis yu ida nga gumatang. Ken pinpintasin nyo ti panagi-display. Saysaya atin nyo ti panangi sabit yu ka diti nakahangera arwaten. Tapno makaawis iti imatang diti lumabas. Aggagagit kayo. Kasukat ti ipapay ko nga sweldo yun. Balikas ti amo, makaisisim kami iti umuna nga parte ti saruna. Kalaban kano digiti Indian, digiti kakastoy nga negosyo gaputa imbes nga igatang deti arwaten saanen no dikit pagbayad deti naldaw-aldaw kadagiti nga agpapautang. Dayta nga kanayon ti bagbagana. Ngem paramit kada kami no kasta nga agsasarita kami Manong Robert. Daytoy ket bunga ti kinarigat ti biag. Naragsak kami iti trabaho mi kabsat ko nga kaskunak. Adamit may tulong ko kadagiti naganak kanyak. Tanukas ta nga agsweldo ak gumata kadagiti agserbi kasko may iti sabon, masida, bagas ken sabsabali pay. No agkasangay ni tatang may gatangak met ti arwaten na. Ngaggapo iti pagtagilakwan nya pagpapaayak. Kastamit iti inak.
Naragsak kami ta, makatulong pa iti kabsat ko. Kaslaawan ti problema, iti panagbiag mi ta, at dapay apit ni tatang, at dapay digiti taraken mi. Laeng kabsat saan kami nga nakapagtuloy iti panagadal nga minket. Maamak kami nga, di mi met laeng may tuloy gapu iti rigat ti biag. Napiaitan ta makapagtrabaho kami nga agkabsat, ket matulungan min da tatang kininanang. Naglabas pa'y digiti aldaw, Manong Robert. Edi maysa nga saan unay nga nasapa abigat. Limabas ti maysa manen nga Indian. Dito'y nga kinasarita mi nga gumatang kaditi tagila ko mi. Ano po yun kunami ta amumi nga mangantahan ng malawatan ti Ilocano. Nagsardeng iti sangok ket. Pwede ba makita yan? Kinunanay ti maysa nga t-shirt. Inalak nga rin ti sungkit ket inbabak ti t-shirt ket inyawat ko keng kuana. Manong ko nakigtutak ta saan met nga ti t-shirt tikit kitain na no di ket di tirupak. Bakit po? Bakit po nakatingin kayo sa mukha ko? Kinunak. Awan. Nakigtutak. Agtagtagalog aklakit din ngem ammo na met gayam ti Agilocano tinasao nga Indian. Agingga nga kastoy ti balikas na. Anya tinagan mo? Kinunana. Aaldana. Sika. Siyak ni Indra. Indra. When? Nagan ko ijay India dera. Indra. Iso din panagan ta kanya. Siguro makakatkatawa ka gaputa awan ti kasta nga nagan dito eh. Kinunana. Saan met? Api ko mga makakatawa ak no talaga nga iso ti uso nga nagan ka na kayo ken. Mas daawak laeng ta nalaeng ka nga Agilocano. Nabayagak naminin dito eh. 12 pay laeng titawin ko kita daakon dito eh. Kitag tawin akong ti 20. Simrekak pa yung kadidi pagadalan dito eh. So nalaing ta, jak na ilipas. So ngayon bilin ti amak nga ituloy kunti narugyan da nga negosyo. Di pa nagpautang dito'y ayan tayo. Kasta ayan. Ngayon ti kultura yo kada aramid yo talaga nga napiklan kayo nga India. Wena, siyempre ngamin ket isu ti kayat di kiti naganak kanya aglaloy ti amak. Nabilig ti amak. Saan nga kayat nga, talikudan mi ti nakairwanan mi. Ti tradisyon, ti may nga Indian. Balikas na. Manugayam detoy, inbagak ti presyo nga sa nga gasut ket 20 a pisos mano. Kinunana nga gatangin na, tinasao nga t-shirt. Inasut na ti kwartana nga nakadado, nakabingbingbeng tinalukot nga kwartana. Ket nang bilang iti 120 pesos ngayon bayan na. Ilimabang ko ipan iti yan ti kahera. Inisman nak ti boss. Nakalako ka iti deta nga Indian ha. Ken very sweet ken ka. Kantsaw na. When ma'am. Ken nagsayad nga kasarsarita. Ken narlaing pa nga Agilocano. Huwag nga rod madlaw ko. O sige. Bungunoy mo ti ginatang nakit. Itad mo tapnon ti kastakit. Pumanawin ket no, ibagana pa yung umutang tayo. Angaw ti busme, uri di dua nga kakadwak nga tindera ket umisisem da kanya. Nagsubliak iti ayan ni Indra, ket inted kumanong ti nabungunen nga ginatang na nga teacher. Thank you kinunak. Thank you Indra kunam thank you Indra. Thank you met Aldana. Balikas na. Ngem sakbay nga pimanaw na palalo ti panang perring na kanyak. Banag nga kasla. Jak makapagbayag nga makipinirring keng kuana Manong Robert.
Agawid kamin iti malem. Iti masaripat patak ni Indra. Iti maysa nga kanto, Manong Robert. Umisisem nga pumaypayapay. Nagpayapayak met. Ngem, saan ko nga intuloy gaputa iti daydi agundaway, sumungad ni Belong. Ni Belong Manong Robert ket nabayagin nga agrayrayo kanya. May sa kargador iti tiyandaan. At daigem na nga rosas. Aldana, sabong parakin ka. Kinunanay di makaasilig kanya. Thank you, Belong. Naggasto ka pa eh. O di saan ka na agregregalo? Kaputa, amukmetin no anya tigandat mo. Kinunak, imisem ket wagas kulay nga panangipakita no. Sino ka kanya? Espesyal ka kanya. Kinuna ni Belong, bayat iti panagsarsarita mi ken ni Belong panay iti panangkita iti kanto nga ayan ni Indra. Ngimawanen, saan ko na makita pa ni Indra? Manong Robert, mabalin ket timana wen no. Nadismaya nga ta, gaputad da ni Belong. Wen gayam, balikas ni Belong, mabalin ka di nga sakbay nga agawid ka ket kadwa ka nga mapan iti pagmeriendaan. Belong sa anen, malemen. Dandanin sumit nito, merienda pa'y laeng. Sa anak tumanin na makapangan ni Jebalay. Ada kami nuko masaod tatang kininanang ko, no? Sa anak na makapangan. Nga, sa anak na makigidang kadakwaday, so nga, pasensya ka na. Urnungim laeng iti pagbayan mo. Kaputa, awan met ti kwartak nga pangilibre ka. Ken sikati agaw awis, sigurado nga sikati, agilibre. Kinunak nga inyangaw, sige metten paguston na kon. Uri ta, mabaling kamit nga itulnog iti balayo. Ado di iti amamo nga tricycle drivers dito nga, mabalin niya pagluganan ta. Please, kinunana. Gaputa rigate ka mapabainan, Manong Robert. Pinagustuak ti awis na. Napan kami iti maysa nga panganan wenno pagmeriendaan. Irikad dami ti sa uma pagmeriendaan kabsat ko. Nadanon mi manen ni Indra nga dami tamang mangan. Mangmanganen iti pangrabiin ni Indra. Mas daawak ta di putahe tayo nga Ilocano ket isumit ti kankanin na. Ngem kinunak iti utek ko nga mabalin nga naruwamen dito'y gaputa. Nabayag metten niya kasi ti kunana. Saan ko nga impadlaw ken ni Belong nga amamok ni Indra. Ngamin sa bali ti ugali ni Belong, Manong Robert. Makaibibtor. Isupay ket diti dadaulwen digiti kargador iti tiyandaan. Ken no adda digiti matiliwanda nga agitaray ti lako wenno manglukluko ka digiti taga tiyandaan. Ni Belong ti umununa nga makipagmanso wenno mangdangran ka digito wenno manggammat ka nakuana. Isu nga adda amak ko ken kuana no pay agrayrayo kanyak. Adda peket diti panangkankansyaw kanyak dagiti katrabaho ka. Nga awan ti sabali nga agrayo kanyak. Nga taga tiyandaan gaputa mabuteng da ken ni Belong. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y konsum ko, siguradong mapapatungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos. Yan po, ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Rito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th Street, Parañaque.
Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Garito City Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue, iti nga paragtutudo agraira manen ti sakita dengue. Bumig tayo kini Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Pilawag. Importante lang po no kasto nga panawin, search and destroy nga muna tayo preventive measure ano. So talaga nga datan importante nga dito na kapsuti naturalesa na diabetic, hypertension, na tayo dito may iwasan talaga wala na niyan din lamok ket dalatad ta. So importante kung tayo ang prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ka naturalesa tayo no. 90% met ka din nga saksabit Sir Robert. Ang dapat yung sabihin ko na tayo na letter tatlo nga B nga muna tayo nun, blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito kayo, pabigsahin nga, kalaki din na diabetic, hypertensive, eh kahit ka mapigilan ka, dito saksabit nga dengue, at dami dito makakagatulan mo nga, mabalin nga, dengue kadakwada, yung nabigsada, nagburibor, nagdamit nga, makarin natin mali. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Nupay kasano nga panangiliklik ko nga maamuan, ni Belong agam amu kami ken ni Indra, Manong Robert. Saan kulat ta nga nailimed gabuta, imun una nga rimwar ni Indra, iti panganan. Ket idi ta malabsan na tilamisaan mi, kasto iti balikas na. Hay Aldana, umuna akon, naududi kayo met nga minya. Simrek, nakumano, naggigiddan tayo ket nakisango ako mga mangan kada kayo. Kinunana, minatmatan ni Belong ni Indra, kabsat ko. Nagsidukira kamanganta, ipakat ni Belong ti kinabarumbado na. Ngem, saan metket, edi makapanaw, kaslaad da pungtot ni Belong. Agama mo kayo ti DJ ngayon dyan? Wen, may nga gimatang na minsan iti t-shirt iti pagpapaayak nga pagtagilakwan ket inyam amuna ti bagina. Kinunak. Isla sabali ti panangkita na ken ka. Agar-arem ken ka? Saan? Saan yung agar-arem kanyak ni Indra? Kasla agam amu kami laing ata. Dedimit layo may na iti ayan ko nga pagtagilakwan. Kinunak. Manong Robert gaputa, talaga nga maamakak ken ni Belong. Ti kinabarumbado na launa iti maysa ka iti pagamamkak ken. Isu ti saan ko apangayatan nuwen ken mabalin. Nupay nata ermet. Awam met sa pulem iti langaken. Langaken taktak derna. Managisagot pa'y, Manong Robert. Ngem ti laing kinabarumbado na ken kastamet tende ti kanayon nya panakairamraman na kada iti riribok. Adda pwede giti kundaway nga madamag ko nga makirab kabilda iti rabiin o kasta nga mabartek da. Aglalon kabsat no adda iti mismo nga tiyandaan ket adda iti kakadwana. Talaga nga kasla isudan ti ari-ari. Dagiti laingin pulis agtuturay ken opisyal ti asosasyon digiti agtagtagilako ti dinggenda. Aglalo no adda digiti mangluko wenno agpidot agtakaw kada iti pagtagilakwan.
Inyaw awan ko ni Belong. Api aya nga ni Indra ti pampanunute meno DJ nga Indian. Kinunak. Tapno laeng maalay-ayan kabsat ko gaputa amanganta addan to ti sabali nga panagkita da. Aglalo ket kanayon met nga rod tinasao nga Indian meno ni Indra iti mismo nga tiyendaan. Naglabas pa di aldaw Manong Robert. Panaylat ta ti panangidukdukit ni Belong. Iti tarigagay na nga aklunek ti ayat na. Ngem talaga nga saan kun siya nga maaklon. Maamakak. Mabutengak. Kaya nadapay iti panunot ko nga no ni Belong ti magbalin nga kayan ayat ko. Ket dakam ti agkatuluyan. Anyan tulayngin ti biyag mi. Tindera ken kargador. Ken maamakak amanganta saan tulaingen nga digiti kariri na tidangran na. Amanganta pati uray syakket mabalin nanto nadangran. Dayta unay tik amamak ko iso nga jak maaklon ni Belong Manong Robert. Iti may sa nga rabii, may nakpinasyar ni Belong iti balay mi. Belong, rabiin na. Ngem na kaumay ka pailaeng ditoy. Kinunak. Wenta, amumet nga, espesyal ka kanyak ken kahit ka manin na makita. Tunggal oras tunggal ka nito kit. Lawen ken mabalin sa angka kumanga, mapukaw iti imatang ko aldana. Kasta ti kinapatig mo kanyak, ay ayatin ka unay-unay aldana. Balikas na. Ay, saan ko pa nga mapanunot ni ayat? Makita met ti sitwasyon ti biyag mi, narigat. Isu nga, nuwen ken mabalin maagpay. Agkonsentrarak pay laing iti pa nagtrabaho tapno, matulungat matatangkin ni nanang. Aglalo saan met nga ron dakkel ti sweldo. So nga, maawatan nak ko mabelong. Kinunak, maamak kakadi nga, may salay nga kargador, ti agbali na kaya na yat buwin ng mga sawa keng kakit. Adaddan tulay nga may lumlum kay tirigat. Kinunana, nasda awak kabsat. No apay nga ti adday ti panunot ko, ket isumet ti linaon, wenno kaya ta sa wen ti balikas ni Belong. Gaputa kas di ti balikas ni Belong dituyen kabsat. Nga, inbuksilak ti adda nga kaririknak kin ko ana. Belong pangaasim, maawatan nak kuma. Awan pa'y kanyak, ti plano nga makirelasyon. Ken may sa kasti kunam, agpada ta nga marigrigat. Nakarigrigat ti biyag ko, biyag mi. Ano ko temet nga kasta kamet. Saan nga ta nga napimpintas no ibawing mo iti sa bali de ta nga panagayat para kanyakit. Mangsapul ka iti mas makatulong. Ano siya kaunti may tulong ko kin ka. Kinunak. Nagdumog ni Belong nga kasla mariknakmet. Ti epekto ti balikas ko kin ko ana. Aging gangay niyangad na ti rupa nakit kastoy di kiti balikas na Manong Robert. No pa'y dinak maaklon. Pangaasim ta dinak ko mapawilan nga. Mangipatig ken mangayat ken ka. Aging nga awan ti makitak nga asawam. Wenno mangikalay sa ken ka. Ayaten kan tulat ta. Barbaring iti pa nagtulid ti panawen aldana ket. Masursuro naktumit laing ayaten. Barbaring nga iti pa nagtulid ti panawen ket. Maadal munto nga tinakurapay ket para metlaing tinakurapay. Saan ket di nga tibaknang ket para itinakurapay. Wenno tinakurapay ket para itibaknang. Balikas na, Manong Robert.
Saan na kasimungbat? Nagdumugak. Kasla na ba inanak iti balikas ni Belong? Nga tinakurapay ket pare tinakurapay. Nga saan ket di nga ti nakurapay ket pare iti baknang. Pagayam ko. Nagtultuloy laktangarod ti panagrayo ni Belong kanyak. Nupay masansan kun ngay bagbaga, nga saan ko nga maayat. Wenno awan ti riknakken ko ana. Nagtultuloy met ti kankanayon nga ilalabas ni Indra iti pagpapayak. Ngano da dumagas nga makisarsarita. Ngem no saan niya gumatang, ibagak ti kastoy. Gumatang kamit tin aka digiti lakom nagadungamin ti kwartam. Awan met ti kayat ko. Isu nga, saan ka gumatang No adda kayat ko, gumatang nga kaslay di. Ngimamom, pambar ko laeng di dyan. Ngamin, kayat kay di nga maamam mo isu nga, gimatang ak. Anya? Nangipa na mga rudin iti ginatang mo? Ada pilo ijibalay mi jak pa inusar. Kahit mo usarek to, ipakitakken ka. Kinunana nga imisem. Imisem ket no saan mo mitlaing nga kursunada nga usaren, apay nga usarem, tapno laing ipakitam kanya. Edad mo laing init sa bali Kinunak nga insungbat kini Indra. No kayat mo, alaim ton, tanod dati pangitidam, ited mo. Balikas namanen. Makaamu ka. Aywen gaya maldana. Mabaling ka di nga. Umayak to sumarong ka rin di balayo. Ala. Manganti bagada nga do utang mi no may kay di balay mi. Amom di kiti balbalay di ayan mi. No mapanditi na kamotorsiklo nga. Paadam nga indyan. Amu dalatan niya mapanag-singir when no mapanagpautang so nga. Sana mabainak. Kinunak nga inya nga o ken ni Indra. Paunay metten. Apay no umayin ti kaskada kami kada iti pagtengan nyo umayin nagpautang wenno agsingir. Kinunana nga kasla agpasugnod. Amom lang aya. Saan? No kayat mo agluganak to iti kotsek nga umay. Tapno saan nga nakamotorsiklo nga Indian ti umay ken kaken. Adun to ti bitbit ko. Tapno no di ibaga nga umutang ka. Ang mga ibagada nga digiti bitbit mo ket digiti appliances kada kagamitan nga ipapautang yo. Kinunak manen. Nagkatawa ti maysa kadigiti kadwa ket kinunana. Si kamit ngamin aldana. Man ano no umay? Pasyarin na kamit laeng. Inkantsaw na. Kinitak ti amo mi kastamit ti maysa pay nga kadwa. Makais-isem dangem ilinglingid da ti isem da. Sige na. Umayak to, anak ka diti day off mo. Kinunana, Sabado ti day off ko. Makamukan umay ka. Agahit kan to iti balbas mo Amangan ta, iso ti pagawatan da nga talagang umay ka agsingir, umay ka agpautang, no makita ka dagiti karuba mi. Kinunak, Manong Robert, nakais-isem ni Indra nga pimanaw, ket dita nga, bagana pa iti kastoy. See you on Saturday, Aldana. Nadanon ti aldaw ti Sabado, Manong Robert. Kaliplipas mi idi nga nangaldaw, kadatatang kaninanang. Idita, aping itepe nga kita iti ruar, Aldana. Kinuna ni nanang. Awan nanang. Hadda ka di urayem nga umay. Ita nga bakasyon mo. Wen nang sa anak man laing nga agululbod. Ada naamamok nga India ni Jetsendaan. Kitimbaga na nga umay kano agpasyarita. Dito'y balay. Awamit ka dito imbaga nga oras ngem. Siyempre, tibigat agrekurida dagi jay.
Kaadwan na nga iti bigat ti panakakitkitak nga sursura-sursur iti tiyandaan. Ket no mumalemen, awanen. Sag mamanulaeng nga umay iti malem. Di ka di-expectare man ako nga itatamalem, umay deta nga Indian. Kinunana, ay, wen nanang. Apay, agrerayo ka diken ka ti kunam nga Indian? Ay, saan met nang? Ngim, jak man ang muking kwa na ta. Kaya't nakmet nga may pasyarin dito balay. Alakit no umay, saan mo nga basbastusen? Saan nagaputa, ti pa nagkita tayo ka dito Indian, kitag papautang. Pagbalimin-mitin niya, kasla umayag pautang. Inbagak na ruking kwa na dito na nga, mga tapagkamalyan da ka nga, umayag pautang, wino ipagarog na nga, da utang miken ka. Kinunak kit permiti kat katawa na nang. Nagkatawa ni nanang. Simmaling bat ti ama, ket kastoy ti balikas na. Hoy, agan-anad kay ti deta nga Indian. Amang anta, 5-6 na ka. Kinuna ni tatang nga umis-isem. Ni tatang met, nasingpit ni Indra. Kunana nga, ubig kanupay katadan dito ingem, saan nga nakapagadal, iso nga. Intuloy na at itrabaho ti amana nga panagsingir ka ti pautang. Ay kastaya, wintang, ken nalaing pe nga Ilocano. Kasla, perfecto nga Ilocano no, kasarsaritam. Makitam laeng nga, talaga nga, Indian, gaputa, na rubber ti barbas na. Sige nga ron. Alakit mo umayakit din na saya at dagayem tayo nga Indian. Kino namanin ni nanang nga imisem sa pimanaw ket nagturong iti kusina. Idinto nga ni tatang ket, yoray kumanta kita ekman no kasano ti. Langana deta nga Indian. Ala ni tatang, saan met tinakit no mabuteng men no, maamak no makita na kayo. Anya ko matika amak na kanyak loko. Nagwapo ak meta amam. Nagugwapo ak meta ngem, digita nga Indian. Balikas ni tatang sa imisem, nagkatawa akmet. Kinatawa ak tisungbat ni tatang kanyak, Manong Robert. Mapan ko kuman ikidem wino iturog iti kwartok, Manong Robert. Gaputa saan ko metlaengen nga mauray ni Indra. Irexpektarik nga oras nga umay na. Apay nga bit ngamin nga urayik deta nga Indian ket awmet imbaga na nga oras. Mapanak man laengen maturo. Maabrot ko ti kanahin nga nasapa nga panagriing ko no sombreka kiti tiyandaan. Irukwas ko idin ti tumakder nagtugawak nga atid duga-tugaw iti salas ti balay mi. Idin manggeg ko nga danorudur ti motor nga nagsardeng. Dagdagos kabsat nga napangkusinirip iti tawa. Jakam mo no apay ngem kasla excited at nga makita. Ti lalaki nga may mangpasyar kanyak no pay sa antay nga kapaday ti dara. Jak nagkamali Manong Robert. Ni Indra agdisdisagin iti motor ket ililukatan na ti box iti likod ti motor na adda inruar na nga nabungon nga sa anunay nga iso ti dakkel ken adda pa iti iggem na nga sabsabong. Sus Maria Jose, anya dito yan api nga damit tin sabsabong nga balon dito nga Indian. Kino nakitinakem ko madamdama pa'y nagunin ket apo umayak man. Aldana, pasyarin ka man. Kinuna na nga medyo impigsa na ti buses na. Sakbay nga linukatak ti ridaw, kinitakpay ti langak iti sarming. Saan mitpay nga napugas wenno narigreg ti pulbus iti pingping ko, Manong Robert. Naisem digiti matak. Anya detuhin. Kinuna kiti bagik. Bulon ko nga nang lukat iti ridaw ket di may baskag ni Indra. Inyawat na nga sigod ti maysa nga dakkel a rosas nga kulay na labaga. Sabsabong para kayong kaaldana. Ay, thank you. Thank you Indra. Ken wen gayam. At dinagas ko iti fast food chain nga merienda. Deti maysa nga box
merienda ta. Ket deti may sa abaks, merienda met da, parents mo, datatang kininanang mo. Kinunana, hindi, ito siguro ti urayan ni tatang. Kinuna kitinakim ko, sige, ala, naggastos ka pa eh. Sumrek ka, Indra. Kinunak, nagtugaw ni Indra iti, naggapwak nga tugaw. E dinto nga nagpanakmet iti tugaw, nga adday iti sango na. Agsang-sango kami iti, rumwar ni nanang manipod ti kusina. Ay, naimbag nga malem yun nana, adda akpay. Balikas ni Indra. Ay, kastamit ken ka anak ko. Diyos tiyag ngina iti, panagpasyar mo iti, nanumo nga balay mi, sapay ta, maanusam ti, daan ken ragrage na balay mi. Ay, awan di pilpilik nga papanan nana, narwama kon, managsursurak. Kinunamit ni Indra nga, kasla saan na mailablabig. Naangaw kagayam ken, napintas ti panagsungsungbat mo anak ko. Balikas ni nana. Diyos tiyag ngina nana, wen gayam. Alay nyo dayo tita, meriendayo ken ni tata. Tadayo may isa, meriendami met ken ni Aldana. Bulon na nga nangyawat iti box ken ni nanang. Inawat met deto iti inakit. Agyaman kami baro ka. Bayam dama pang nakitirwar ta. Ayabak ti tatang ni Aldana ta. Agmerienda kami. Ini pa nagsangsang umikin ni Indra, Manong Robert. Kasla na ragsakak, wino jak mailadawan ti ragsak ko, edi dedi agundaway. Jak maawatan no apay. Naulime kak gabuta awam met ti amok nga ibaga. Ngem kasla ururayek nga agbingi dagiti bibig ni Indra, ket agbalikas para kanya. Agingga nga, nagtimek nga agpaiso, ket kastoy ti sauna. Aldana, asino di kadwam iti panganan iti narana kayo? Boyfriend mo ka di? Saludsud na. Saan? Ni Belong di jay. Di kargador di tiyandaan. Wen amok. Amok di nga Belong. Amom ka di nga. No da programa da nga kargador kit. Agdundunar kami. Ori siyak mang teda kiti para kadakwada. Kasti itited ko. Ta amukmet nga isudat imang proteher ka datayo ti tiyandaan. Manipod ka rin manipdot. Napintas met ti grupo da gaputa. Isudat ti mangkulata ka dagiti agtakaw no agpidot. Aglalo dagiti sa gasabali nga lugar. Balikas ni Indra. Wen nga rod. Kinunak. Agrerayo ka diken ka? In pasarunsun na. Indra, saan ko kumakayat nga? Anugutin ngem, iso ti agpaiso. Nabayagin niya agrerayo kanyak ni Belong. Amok no kasano ti kinaluko di nga Belong. Amom ka di nga, na minsan niya, nairanaa di kabkabilin natin, maysa nga, nagpidot iti tagilako nga saba. Kasta ka di. Wen, masya na kidi iti dangdang rannangim. Saan ako na nakibibibiyang? Kasta kami. Saan mi nga kayat ti makibibibiyang kaditi? Ririribok ti sabali. Kasta ti, nagbalin niya, adal kada kami ni tatang. Wano ti father ko. Ngamin ko na saan tayo nga taga dito eh. Ket saan tayo nga amo no, siya sino di kita nga, pakibibibiyangan tayo. Agkonsentral tayo laing iti trabaho tayo. Agsingir ken makigayem ka na iti customers tayo. Balikas na. Nasayat ano kasta? Aguri ka ta mga laak iti plato ta. Agmerienda taman. Kinunak kabsat nga panangiliwliwag ko iti nervyos ko. Ken amangan tag kamaliak iti sumbat. Iti panagdamdamag ni Indra may panggep ken ni Belong.
Daytoy ang tinurore di kiti agisem karididaan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging ganay ti kamodeluan na lugan inda atensyonan ngarud kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration kukwa kay matmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw irikaw dyan nga Mias 2022 Wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City DRT Auto Restoration. Kalikabong mo di makagatan kariri di kalidad. Imported nga arwated para lalaki kang babae pakayamanan di kilubing ka nagtutubo dahil titurungin. Melinda's Fashion Boutique. Magatan dito ay imported nga RTWs kasto pantalon para lalaki kang babae. Shorts, t-shirts kan blouses. Ado may pagpilian yung gowns sa babae kasta magtayan di ladies sandals kan sapatos. Adan da pa ay kariri cosmetic products or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangapi ti kalidad di kilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Bayat niya mangmangan kami ti merienda nga balon ni Indra Manong Robert. Adda tinapan na inalay ti motorsiklo na. Malasin ko ti supot. Wen kabsa. Ti supot nga plastik. Wenno cellophane. Nga isu ti pagisupsuputan mi kadagiti tagila ko mi wenno gatangen dagiti customers mi. Isu daytoy. Amuklat tay din nga dayta ket isu ti t-shirt nga ginatang na iti mismo nga pagtakilakwan. Ket idi ta makadano iti ayan ko. Apay nga addakin ka pala dita. Dimit aya saan mo nga kayat nga usarin. Kinunak nga makais-isem. Wen saan nga rod? Saan ko nga kayat nga usarin? So nga inalak dito itano kayat mo nga usarin dito balayo di usarin wenno edad mo ken ni father mo. Babalin met ken ka nga, usarin. Kinunana, alaimon. Diyak kumaawaten yung gaputayaw awat na inalakit. Thank you. Saan yamin nga maikari nga, usarin digiti kasken ka nga babaknang ti kaska digiti kalidad digiti tagilako mi ti tiyendaan. Kinunana, saan met? Ngem, basta, saan ko nga type? Kinamumunti gapunan no apay nga ginatang ko deta. Ginatang ko deta kaputa kayat kalay nga mamam mo. Ngamin tunggal lumabasak sa jay, makikita ka. Kitaan niya. Kasla nakayawan tiriknakin ka. Anyamit detan, anyamit nga nakayawan ti bagbagamit Indra. Kinunak kabsat nga miti kaunga. Agragrag o kadagiti linabag ti balikas ni Indra nga adday ti sangwanak. Saan man? May sa ti kaya ta sa wenti marikriknak bayat ti panakakit-kitakkin ka. Anya day chay? Mariknak nga agayatakken ka aldana.
Manong Robert, urayak lang nga nagnervyos. Ngayon di kaungan ti puso ken riknak. Maragsaka na kitinangig ko. Nga agayat kanyak di Indra. Saan nga kasi tiriknak tunggal da kamaten ni Belong nga ipatpatignak. Sa bali ita tiriknak. Kabsat ko. Nupay kasta kadaw yan. Timay sa nga babae. Tay kunada nga agpakipot. Nupay ti kinapudnuna ket kasla gumay gayeb-geb nga apoy. Nga lamutin na. Te iyang-iyang nga putik wenno kayo wenno anyala ditan. Nga mabalin nga uramen na. Ala Indra. Sa anak nga pagluklukwan na. Baknang ka ket sa anak nga maikariken ka. Saan niya siyak ti babae nga rumbing nga ayatem. Masapul nga ti padam metlaing nga baknang a. Sungbat ko Manong Robert. Awan baknang kanyak, awan tinakurapay. No saan ka napudnukin ka? Kenno, kasta ti ugali. Aape nga, umay ko pa'y laing idanon dito'y balayo tapno ipudnok ti ayat ko. Balikas na. At damit di kiti lalaki nga. Kaya't dalaing nga. Maalat talik ti may nga babae ken. Kaya't dalaing nga. Mapatinag kit. Agin rarayo dakin ko ana. Kinunak nga danda ni Jakon mapagsusurot ti balikas ko gapoy ti ragsak ko Manong Robert. Sa bali akal dana. Sa bali ak. Nuibatad ko ti may nga babae. Nakurapay na baknang man. Ipatig ko nga talaga. Saan nga kas ka di lalaki ababak na nga gunggundawayan da di babae. So nga pangaasim maawatan na ko nga. Saan ka nga pilitin nga mga klon kanyak o mga klon iti ayat ko iti deto yung gundaway. Nga may paay mo kumati gundaway tapno may paniknik ko. Nga ay ayatin ka unay-unay. Papagayam saan tayo nga may lipas nga ibasa diti surat ni pagayam tayo Aldana iti deto nga marem. Aklunin to nga ta ni Aldana ti Indian nga ni Indra. Ngayon bayat ti panangad-adal tayo karigi ti balikas wenno panangilawlawag ni Aldana nga naragsak. Kasladakkel di posibilidad na papagayam. Nga da mabukil a relasyon iti nagbetan da Aldana ken ni Indra. San ka di? Padaanan nyo tituloy detoy nga surat tapno hintay tumanin ituloy nga ibasa into nubigat. Dito nga ro din papagayam nga rikipan tayo maminsan pa iti programa tayo tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kaya doa kiti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min din natalinaay nga malem ti Martes tayo amin na sa padag yaman kamtingkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day din napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket may buyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garatgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.